Masiku angapo apitawo kunamveka nkhani yokuza ndi ku State House kuti ndithu anthu amene anali kumeneko makamaka ndithu amene amatumikira chipani cha Malawi Congress Party tikudziwa kuti ambiri kutsatira bwino kuti kukakhaza kuti kuli mtsogoleri kumeneko kumakhala anthu osiyanasiyana ogwira ntchito zosiyanasiyana kama driver amakhuki ndi ena otero kanda garden ndi anthu amenewo zimamveka ndithu kuti amawononga zinthu za ku State House kunali kuphwanya kama glasi ndi kudula mitengo kuphwanya kumeneko akamulepo Kaluwa anabwera ndithu kuzayankhula nkhani imeneyo kuchenjeza anthu amene osatira achipani cha Malawi Congress Party maka ndithu otumikira chipani cha Malawi Congress Party. Ndeno kwabwera umboni maka ndithu kuoneka nyumba imene anthu amene anayipisa tali ntoneni ka video kamene kakuonesa zimene zikumaperoke ndithu tipite ndi nkhani yathu. Guys, mwina mmamva kuti anthu awawa anafika pomatenga mpaka kutenga bibi kupaka khoma. Sizaboza ya, this is true. Bibi yake ndi imeneyi apaka khoma lina lililonse madeni akunoko. Tayenda madeni onse tapeza kuti madeni awonongedwa kopya. Kuteko kunoko ngakhale madzi akuyenda pena paliponse. Aphwasula china chilichonse mamita amazi onse achosachosa. Ndi mmene zilili bibi imene kuteko. Sure. Chabwino taonatu pamenepo mmene zakhalira mmene akufotokozera makosana amene apita kukapanga inspect nyumbazo akuchitira ndithu umboni kuti anthu amatenga ndithu zinthu za ku toilet kumapaka chipupa zimene titha kunazo kuti ndikusowa ndithu kwa umunthu chifukwa ngati anthu mukusamuka nyumba palibe chifukwa choti mukapange chipongwe. After all nyumba imeneyo ndi aboma si ya munthu yayi ndi ya dziko la Malawi. Inuyo musanakhalemo munalinso anthu ena kodi anthu ena amene ankachoka anakhala anapanga zinthu ngati zimenezo inu munakamva bwanji? Makosana tiziuzana zoona apa umunthu nthawi zina ndithu umafunikira ngati ndithu mukuchoka nyumba ya boma amene matumikira ndi kuti asintha ntchito ndi kuti achoka maudindo amene anali palibe chifukwa choti mukapange chipongwe chifukwa maintenance ya nyumba zimenezo zima property zimene zinaphwanyidwaso maintenance yake ni ndalama zona zichoka ndithu mthumba la Malawi ndi kuti iwo amene aonongawo plus iso ina amene kuyankhula ndi ena onse asonkha limodzi ndimene ndithu akagwiritse ntchito kukonza zimenezozo zinthu zonena kuti zinakatha kupeweka ndithu. Makosana amene achita zimenezi aonesa ndithu mtima wa unpatriotic kusakonda dziko mmene panopa dziko likupangira struggle azikachosaso ndalama zina mamoti ndalama zimenezo zoti akapange maintenance fund kuti tikamamva ndithu mmene akufotokozera anthu kuphatizaponso mmene anayankhulira akamulepo Kaluwa tatiyeni mwachidule tingumva ndithu zimene ayankhulako pang'ono akamulepo Kaluwa kumatokenso tipitize ndi nkhaniyi. We wanted to make you our hero, but what you are doing is quite contrary. Discipline your people, because now we'll be instructing the police, whoever is still there will be shot dead. And we don't want to shoot them all. And it is not good that we should silently shoot them, but we know them. We know them, we have their pictures, those who are doing it, we have all their details. We don't want to get at you or we don't want to shoot you and kill you. No. You are our brothers, you are fellow Malawians. We need to respect you. We need to actually, there must be that respect. But if you are doing this because you want to destroy the incoming in government, we are warning you. Today, get out of that State House. Tomorrow, we don't want to see anybody in that State House. If you are still there, police, please shoot them. Shoot them, shoot to kill. Kill them because they are animals. Kill them because they are people who are there to destroy state properties. And we are aware that they are even taking glasses, rocks, rim rocks, toilet sinks. They are taking everything, sheet bed, curtains. They are taking them. They are stealing them. We will get them all, no matter where you are going to hide them. Chabwino tamva pene pomene akuyankhulira akamulepo Kaluwa kusemekeza kunote kuti kumene ku State House anthu ndithu anachita zinthu zosalongosoka kumene kuti kwakha azisogoleri osiyanasiyana kunakha ndithu a Dr. Bakili Muluzi kumene ndithu anagwira ntchito bwinobwino ndi kutulukako panabe vuto lina lililonse. Anthu onse amene amagwira ntchito kumeneko anatuluka bwinobwino pozindikira kuti ndi property ya dziko
si ya munthu ya si ya chipani kapena kuti mukupanga chipongwe chipani mukupanga chipongwe dziko. Kunalowa ndithu kumeneko abingwa Mutharika anagwira ntchito mpaka pamene amati siyame his soul rest in peace. Kunalibe ndithu nkhani ina iliyonse imene amveka zoti anthu amene amagwira ntchito kumeneko popanga transition kuti kunachitika chipongwe china chonse sizinatheke mpaka ndithu kunalowa Dr. Joyce Banda kumeneko analamulira mpaka nthawi inatha. Anthu onse amene analembedwa anda kusogoleri wawo kunalibe chipongwe china chonse chimene anachita. Anabweranso a chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika analamulira ndithu bwinobwino mpaka uzafika nthawi inoti analuza pa zisankho zimene zinachitika mu chaka cha 2020 kutsata bwino kumeneko ndithu anthu amene amagwira ntchito kumeneko anachoka bwinobwino china chonse anachisiya bwinobwino pozindikira kuti zimenezi ndithu ndi property ya dziko. Sikunamveke kuti anthu aba masukuni kaya anthu apanga chani zimenezo sizinamveke china chonse anachisiya bwinobwino. Ndi nkubwerano awa akongeresiwa makosa na akongeresi apapa ndiyoti sanathandize ziko kunena zona umenewo ndithu ni mzimu wa umphawi choncho sizifunikira kumapanga chonchi. Tikakumbukira ndithu mbuyomo Joseph Nkasa anayimba nyimbo kunena zoti osamachitapo chipongwe posamuka kumatenga ndithu mwambi wa ntchentche kuti mbuyo moyo msogoloso moyo chifukwa mukapanga chipongwe sikunake ndithu kuzafunika kubwerera komano mmene awachitira chonchi. Kodi anthu angaperekenso chikhulupiriro ku chipani cha Congress Party mmene achitira chonchi anthu amene akugwira ntchito kumeneko. Zimene zikusonyeza kuti even leadership yawo ndiye kuti ndiyosalongosoka chifukwa ngati anthu amene akugwira ntchito kumeneko akupanga zimenezi zikupereka chithunzithunzi chotani nanga ndi zima damages angati amene ndithu anthu amene aononga. Popeza zoti anthu timangodziwa ndithu mwina zinthu zochepa komano ndoti kuli zinthu zambiri zimene zaonongeka zoti mwina zikamba kufufuzidwa tidziwa ndithu kuti anthu amene anaononga ndithu zinthu zambiri. Mwaisanzo pompano ndithu tinamva kuti kunaonongedwa ndalama yoposa 3 trillion m'miyezi 3 yokha. Kusonyeza kuti ndi zinthu zambiri ndithu zimene anaononga anthu amenewa. Chonchi anthu angakhalenso ndi chikhulupiriro ndi chipani cha Congress Party mwaonongatu chipani kunena zona mwaononga ndithu mbiri yanu. Kale anthu ankanena zona kuti chipani cha Congress Party china cha nkhanza chinkapanga izi nawo anthu anakupasani mwayi munavotedwa ndithu mu chaka cha 2020 under Tonse government ndikulowa mboma. Pa nthawi imeneyi anthu ndithu amene azikupanga zinthu za discipline kuonesa ndithu kusintha kuti Congress imene aliko yakale ndi ndiyosiyana komano the way imene mwapangira zinthu even imene mwamalizira zinthu azichita kuonesera kuti you are not patriotic ngakhale kuti a Dr. Lazarus Chakwera amakhala kuyankhula ndi nthawi kunoti amalawi amalimbikisa Malawi kuti akhale patriotic komano ndi mmene agwirira ntchito zikunena zona kuti they are not patriotic samakonda ndithu dziko kuphatikizapo ndithu anthu amene amakuthandizira kusogolera dziko la Malawi. Muli ndinde mangapa nkhani imene pamene tinaona zoti umaumbo ndithu amba kutuluka kuti ku State House kunaonongedwa ndithu makamene taonera muka video kamene kajambulidwa. Ngati maganizo amene alipo muthu tifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sakolera panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.